Pepani ndakusokonezani tulo. Kukulawirani banda kuchaku kwakudzidzimutsani ndi dziwa. Chilowereni nyumba isi lidapesepo nthawi yoti inu ndine tibe khonde. Choncho ndilabwino lero. Ndikuongoleni ziwiri zitatu mwakhala mukupotoza. Ndasala zankhuli kumadya kalongonda chamwamba. Cholinga ndimange nyumba zonsezi. Ndikamati ndili ndi mbedza, ndimanena nyumba zonse za lendi zili panozi. Kuti ndikwiye, ndikhoza kubalalitsa alendi nonse muli pano. Ndilibe phwere ndi munthu wamtudzu. Pano baba mpacha kwanuleka. Zona mungamandidumphe pamutu monga Alandilodi. Nkumatsirika nyumba yosati yanu. Ndati si pano kwanu majaira. Papuloti panga pano sipobwera usiku ngati mukupita kudambwe. Kumandilemekeza masiku okhala pano akuchulukireni. Osamangomwaza zinyalala ndi nkhoko pali wamba ndi umve. Muzidya chingwa pokapoka mutaonetsetsa matipatsa zanga nthawi yoyikika. Malamulo anga pano ndi odana ndi zosamba kawiri pa tsiku izi ziononga madzi. Alendo pano ayi asamabwere mwakatsutsu mutidzadzira toileti. Kumaona ocheza nawo toto kundibweretsera mbava. Ndine Alandilodi odana nkukazinga maka pakati pa mwezi. Ndi chipongwe chachikulu chimene chimudzandimva kuwawa. Odala ndiye angamandibweretsere suka ndi buledi sitoko kaya batala chifukwa mphamvu yolandira lendi kwa nzake idzaperekedwa kwa iye. Ndinenso Alandilodi wasanje odana nkukweza choyimbira kumaonera mafilimu. Izi zikweza biru ya magetsi. Ndili ndi atsikana pano ziphazuwa zokhazokha ndi madana ndi mabacha amaso thwanithwani. Mubwerere kugona ndingadzakuonetseni nsana wa njira. Ndichenjeze pano sipo mongopha makosi mwachisawawa. Mungadzandivulazira nyamata undithangatira. Mapeya osamangothyola simunabwera ndi mtengo pano. Ndikuduleni pakamwa Alandilodi. Tangoyipira kukhala lendi nafe tili ndi nyumba kwathu. Sitikadatha kuzinyamula paphuzi kubwera nazo kuno kutauni. Diso lanu silikondo nthawi zambiri. Maka anawo akamandilandira jumbo. Katuki ndi wanu. Koma lero lokha ndikusosolani. Bwanji osakonza bafa nsamachite kuwerama posamba zikundivula ulemu. Chimbuzi sititsekera guduli. Sitingamagwiritse chimodzi nyumba zonsezi. Nkumachite kukhalira pa mzere ngati kwa limaki. Nkazanga samamangiko kumakazinga kuopa inu. Mumaonjeza Alandilodi kupemba suga mchere ufa ndiwo. Izi zichepe tsiku lina tidzadulana kulendi mukuonjeza. Zoti ndilipiriretu miyezi 5 nyumba ya malata adzimbiri. Komanso miyala masanja padengayo. Nditagona lero mungabweze inu. Nyumbazi zona ndi zanu. Penshoni yonse munadzala pamenepa. Koma pano ili m'manja mwanga. Mulibe ufulu omangolowa nokha ife kulibe mfungulo mautenga kuti. Musamalitsekere geti tikachedwa. Timakhala tikuchokera kokasaka zokulipirani mwezi ukatha. Sizona kuti choyimbira chimatha magetsi. Koma ndi nthambo za magetsi moyendetsa pasizi. Nkumapititsa nyumba zonsezi. Mita yake yomweyi. Izi ndizo ziyatsa nyumba nkutha magetsi. Ndikukhaliranso panthi mvula ikamabwera. Nyumba yanu iyi kumadontha ngati panja. Musamangodziwa kudya mukuonjeza.